La télévision scintillait, projetant une lueur chaude sur le visage de Jean-Pierre. Augusta National brillait sur l'écran. Le Masters. Jean-Pierre soupira. Il aspirait à s'évader de la morne campagne bretonne. 50 ans, et il se sentait coincé. Sa vie, une ronde prévisible de golf au club local. Il aspirait à l'aventure, à quelque chose de plus. Une toux lui échappa tandis qu'il prenait une autre gorgée de cidre. Une publicité passa, présentant des terrains de golf exotiques du monde entier. Les couleurs vibrantes et les paysages époustouflants le captivèrent. Une idée commença à germer dans son esprit, une graine d'aventure. Il pouvait presque goûter l'air salé, sentir le soleil chaud sur sa peau. Le lendemain matin, Jean-Pierre fit ses valises, un seul sac et une carte du monde. Il laissa une note sur la table, un simple message, parti golfeur. De retour bientôt, avec une profonde inspiration et une lueur déterminée dans les yeux, il s'élança. Les premiers rayons de l'aube peignaient les sommets enneigés d'un orange flamboyant. Jean-Pierre s'éveilla, frissonnant, son souffle se transformant en buée dans l'air glacial. Il était perché au sommet du Mont Blanc, le toit de l'Europe. En contrebas, un fairway d'un blanc immaculé s'étendait, sculpté à flanc de montagne. Des nuages dérivaient, comme de la barbe à papa, projetant des ombres fugaces sur les pentes. Il pouvait apercevoir de minuscules villages nichés dans les vallées en contrebas, le monde s'étalant devant lui comme un tapis vert froissé. Il sortit son driver, l'air vif des montagnes l'enivrant. D'un swing affûté par des années de pratique, il propulsa une sphère blanche dans le ciel. Elle s'élança, minuscule point contre l'immensité des montagnes, pour finalement atterrir en douceur sur le green. Alors que le soleil entamait sa descente, peignant le ciel de teintes roses et violettes, Jean-Pierre alluma un petit feu. Il s'assit blotti près des flammes, sirotant un thé chaud. Le silence interrompu seulement par le crépitement du feu et le grondement lointain d'une avalanche. La mer Adriatique scintillait, une toile de saphir sous le soleil matinal. Jean-Pierre se tenait sur un affleurement rocheux, le parfum du sel et des pins emplissant l'air. Devant lui se dressait son parcours du jour, une série d'îles, chacune étant un joyau vert émergeant des eaux azurées. Il sélectionna un club, les yeux plissés par la concentration. Son tir devait être précis, transportant la balle par-dessus les vagues tumultueuses jusqu'à l'île suivante. Le vent lui fouettait le visage, portant les cris des mouettes et l'odeur de la mer. D'un swing souple et puissant, il propulsa la balle dans les airs. Elle dessina un arc gracieux, un point blanc sur le bleu, atterrissant en douceur sur le green de l'île suivante. Des acclamations fusèrent d'un bateau de pêche qui passait, les pêcheurs agitant leurs casquettes en l'air. Alors que le soleil plongeait sous l'horizon, projetant de longues ombres sur l'eau, Jean-Pierre se retrouva dans l'antique cité de Delphes. Il erra parmi les ruines, l'air chargé du poids de l'histoire, les fantômes des anciens Grecs murmurant dans le vent. Les ruines de Delphes, baignées de la lumière dorée du soleil couchant, étaient un spectacle à couper le souffle. Jean-Pierre se tenait sur le sol sacré, entouré de colonnes croulantes et de statues usées par le temps. Au-dessus de lui, perché au sommet d'une falaise, se dressait le temple d'Apollon, sa façade autrefois grandiose, désormais adoucie par le temps. Il ferma les yeux, imaginant les philosophes et les athlètes qui avaient foulé ces mêmes chemins des siècles auparavant. L'air vibrait d'une énergie étrange, un sentiment palpable d'histoire et de sagesse. Il alluma son feu de camp au milieu des ruines, les flammes projetant des ombres dansantes sur les pierres usées. Alors que la lune se levait, baignant les ruines de sa lumière argentée, Jean-Pierre ressentit un lien profond avec le passé, un sentiment d'émerveillement et de fascination. Le soleil se leva sur la mer Égée, peignant le ciel de teintes roses et dorées. Jean-Pierre s'éleva au-dessus de l'eau, sa montgolfière dérivant paresseusement au gré de la douce brise.
En contrebas, les îles grecques étaient éparpillées comme des émeraudes sur la mer Azur. Il pouvait apercevoir des villages blanchis à la chaux, accrochés au flanc des collines, leurs toits de tuiles rouges brillant sous la lumière matinale. Des bateaux de pêche se balançaient dans les ports, leurs filets largement déployés. L'air était empli du parfum du sel et des fleurs sauvages, le son lointain des cloches de chèvre portées par le vent. Il atterrit sur une petite île isolée, ses rives bordées de sable blanc et d'eau turquoise. Un terrain de golf sculpté à l'intérieur de l'île l'attendait. Des palmiers se balançaient sous la douce brise, leurs frondes bruissant comme des murmures. Alors que le soleil entamait sa descente, projetant de longues ombres sur la mer Égée, Jean-Pierre mit le cap sur la Turquie, la promesse de nouvelles aventures l'appelant vers l'est.